isi sung ajoine si iklo, maning duklo. Seta Arnam isi aphan keso apotsi porting son porting yang bukti. Si non abang ke ako itum sai neng nang punang. Non abang ke itum kachopha ateng pen itum elected Bajong MAC Demo sir atum lo. Alangli ta kaprek asai ta dukha. Non abang alangli pen isi chini, isi chini kali dun pulang pen ke la. Isi chini than pen api abang ke appointment abang ke. Karang parul kan na. Si non abang ke itum neli ahin pen la MAC sir aphan isi ipathai ko si. Ingdeng nangkep Lumbajong Havar Amei, bangso rong asar amei, Karbi Anglong rong asar bangso amahang kethek arni katalon pen paitonsi pini abang ke rong asar atum appointment alo keron bangso along pini bangso mei charibon mei buke hai lapen alang along kacherapdun akong chuman chalo committee abangphu lapen ke pini dak alohi amat mei tong ding Tisong Terang song chenglok pini dak ado angton rong asar amei along nai tongdun arong asar tong aphan aphrangsi neli pen aphrangsi kardom pajolo, kardom. Nangtum Karbi Anglong rong asar amei bangso Lumbajong Havar Amei ta sengdet pen vangbom vangbom pen chuning het ta neli dak nai tong pining an abang ingdeng nerkep an le lo. Lasi ako ingdeng nerkep an kele ahut abang ako kedamtang ahut neli pibomlo, nelitum si NOC pibomlo, tokbom pen ako alangtum klem chepatu pen pini an abang ke mo pibom arpor nangkok office ka asai ke jitu legislative branch pen non ako non Birsing Ingti alangli ta keso dokok amatsi alangsi ta aso lahai dak lason keso keleng pen officer atum ta aso keder kadure dokok tame keder puhita puvoiphit sitame aksai angmeng manang chunlo. Lasi pini an abang ke rong thomkep ra nerkep ba 38 villages aphan appointment ron non pu sitame dak non nangdun ke 37. Erong abang asabo konane asabo kechokche dochetlang ajoine aso kepakeng pen aso lata longpo. Lasi pini an halaso ahut appointment letter ron pondet pen aphi ke pini an abang ako kelongle atum an ako pini an abang ke ako ron pon thu longpo. Lasi ning arong birta lo, lasi isi appointment lapulo abang tu nangke pini an atum la longdetlo certificate lo labang ke. Sorkar pen itum nangtum aphan nangpi ke rong asar amei along latum ta isi arong, mane rong asar amei pen nangtum nangklem pilo. Nangpachunlo, pini pen nangtum isi arong along abang ke nangli rong asar lo. Amuk arong Tisso rong, rong asar lo, amuk ke Hanse rong, rong Timung rong lo. Laso rong asar pu abang ke aphrang jongjong chipuyong jot thang a-value ave. Non abang ke a-value dopo. Labang lapulo je kedamtang ahut ta thanbom bom latum kado chinilo puvoiphit tame pini bangso along ako nangtum nangthan thu voiphit lo je. Non kevangji lang arni apharman abang ke kedamtang ahut isi cheparai ponlo je Karbi Anglong Autonomous Council pen non abang ke MAC atum NOC tokte aphrang, EM atum tokte aphrang, ba CM atum pen pen itum mane laso longle patta aphan itum tokte aphrang, laso abang first kechengsi ke rong asar amei atum abangsi NOC van nangpo. Hala abang ke. Longle, aphi rong asar atum along lasonsi do je, dak non kedamtang ahut theklonglo. Nelitum, amen ke rong asar po, alang arong along. Komat tong longle nangkenamdunne, akimi kevangne. Komat tong long kedamne, ma nangjorkangne. Chinine ta titi alam ke. Akunane pen Diphu pinang mati ho, di ho dak ke mi rongsopi pinang mati ho. Ma komat netum tongne hala dak adung arong along abang ke rong nangseng voivoi. Non kason si pin hala aso arong atum pen si NOC rong thom rong phli pen NOC abidi ta kan kimi rong ta seng ta abang longlelo. Ako neli abang ke rong seng ta abang ke men ka NOC ni inut banghini la adung nebar. Neli jongjong kematha abang ke neli jongjong pen lapulo je neli direct non komat ne rong seng voivoi si rong asar abang neli dak tokte NOC tokte neli ke. Adung arai arong atum aphan NOC kedamtang damtang kevangji lang arni pen abang ke neli tok. Adung arai atum en nangpo. Halaso arong longle chot kailo mane adung arai je laso arong abang ke ningkan van thila chedonlo ni pen thang alam avelo. Rong si seng ta chok abangsi non nangpo. Non lason school atum le NOC le lason lo je la high school ingpu pola. High school ingpuji puta adung arai kedo kethom phli high school pen NOC van nangpo je latum, high school ingpu puta netum abang ke thang alam avelo pu abang lason NOC son thaksi. Neli jongjong abangke lasonsi pulo kevangji lang arni abangke, Ronai Rongvethe Diphu ke Rongseng dopik, Rongseng tap do longle akimi ke dopik. Lasi damtanglo dam kevangji lang arni abangke lasonsi pathikpo pen ako laso rong asar atum appointment longlo pulote latum abang lasonsi pinangpo je halaso arong lo majok le rong along longle chunam di rong asar along pachinivek nangpo lake. Rong asar pachinivek nangpo, rong asar chinivek nangji. La mati la mo NOC tokte ke. Ahok lo amuk ke lake netum along arong si longle la anang namdunlo. Amuk la pini pen ke latum alongle lo. Rong asar along atum faisla kori dia rong asar atum chini era aphansi. Halaso alongle abang latum kejor. Methang ahi angbong lo, Karbi ahi angbong pusitame. Komat netum ke nane ke Manja asor dak Diphu longle nangnamdunlo hop mo rong asor. Bate bokte rong berong thak pusitame. Arong eprek dampo, nane ke Disama pen dak Dikreng Langso an le longle nangnamdun pusitame. Ahok lo, pini aphrang ke Disama atum pini pen Dikreng alongsi longle nangnamdunlo, apotsi Dikreng along longle name transfer no longle patta klemji pusitame, lake Dikreng rong asar binong lo ba rong asar Dikreng along koso arong asar, ma halaso arong asar NOC tokte tik tak ke netum abangke MAC de toktelo lake, NOC toktelo. Lasi, laso aphansi lo rong asar atum pen toklo putangte, la-an de netum ta tokpo. Je ahok ahok lo lake netum arong me karlo po rong asar abangke. Lasi laphan longle apatta kipiji longle apatta ke-apply along netum laso arong abangke netum ne jongjong abangke. Amuk komat arong ma Terang arong pusitame, Timung arong pusitame, Tokbi arong pusitame. Halaso arong abang netum abangke pu thai avelo. Pu la-an lote netum langpo, laso aphi netum abangke tokpo. Lasi laso ajakong kethe nai si nangtum kelong-iklo. Non abangke. Aphrang ke laso abang ave mati. Athe ketokji ajakong na pet ta ave nangtum. Rong buji biong nangtum along thangta dak ava do kave. Kagos potro ave. Aphrang ri gaonbura anchot aphrang ke do ke. Tokji ta. Sorkari gaonbura si NOC aphrang mano. Tadi sorkari gaonbura kalilo nonke nangtum rong asar atum ta nonke tok uno nonke lapen ke. Latum vanvek nangpo nonke. Laso appointment nonke lapen ke. Lasi la-an ajakong si lasi nangtum matha pamekang lo. Matha parsing lo laso appointment kelonglo pu hem chini joi kali la abangke nangtum apawo nangtum ajakong si chini nai. Nangtum laso longle patta ketok kodamlo ajat asai angdeng oi. The traditional village council abangke non nangdodappo, lasi nalo te power and function maka sonson ma. Nangtum keklem kedam nangji kosonsi dam nangji ma. Neli puverlo, kada chudamtang hoda la kara, Karbi Anglong rong asar mai ta pudunlo. Mane non rong asar lo pun te nonke kedo kethak pen chenglok, kadokave kachingki than pen chenglok, lahai ta mena mai chelar che nangkok. Hor le jun pusitame, nangtum rong asar kaike junver pen chenglok, non abangke nangtum la rong asar lo nonke jo. Oho charvak le. Choi laso na choi hor choi le. Lote nangtum arahi ta dolo jo, nangtum arahi, maha ekdom arahi ta klari jo. Arje ta ekdom tangse ningkan pho throk paphrang che na mane, aktum mane paphrang le mane, jowan che nang di, lahai chingthang ong kalo te. Lasi aphrang ason chilum thut bung lason nai chok chilo, ethak arong do. Sob mane le puan mane ethak arong do. Nelitum mata theklonglo mate lama ke, anak dim arong le diluma jong angkang atok ano dim theklonglo pusi, pulo je non abang rong asar lo putangte, hor le parisim, hor le pa, mane juni pune pusitame labangke hala kachingki kaithan abangke, kopima laso asai tang-et aphi ansi, ako to, asai, mane sai angdeng an abangke chepajut nangpo, sai angdeng jo-et pen aphi ke don ra pen pu pen lahai cheto abangsi thik nangpo, ajat apor pu abangke ajat nangpo, neli abang nangtum chuniri abang la, neli abang advice abang la pulo. Ba nang chuniri advice pu kali, nangtum chuniri ma la, te nangtum rong asar ta aman do pamu, netum rong asar ingthiri at pini at. Hor le jun ta abang apor si jun chot. Jaha taha, non ke, jaha adim ason do do, jaha rong asar ason do do je. Holo kaling ta dokok adim ma jelang. Sob phane poli, rong rong ni dolang ason. Nangtum chinipo lake neli than ta nilo. Lake nangtum lasi lason abangke non kalilo den pola te a value ba dopo, ardi abang dopo, arahi nangthepo. Je kachingvai ni asai, non lason longle lam chingvaipo, pa nani a case la dokok pade lapu la bedong dima po bedong la adjustment abang thek nangkok imat jalan abangke. Mesen mesen bola pade lo rong along kopima ajat asai angdeng lo. Rong ke rong open chenglok. Kachirung ba longle kachi ba hi, manang tum chini lo hi la hajira kipi ador ko-an abang pathik. Rong asar pen pathik nangpo, rong ke rong le chiparai ni barang le nangtum hubidha aling lake. Rong asar pensi pathik pipo nangpo je, pining abangke laso rong berong thak, ang chingvai nangpo rong berong thak pen. Ko-ansi dak lo ma hajira ador pathik ma. Ajir pathik ason ma lapen halahai athika. Ko-ansi pathik ma pining ke. Hala ma chepa fix ansi do nangpo nonke. Chepa fix ve do de joi ke bola so mung area non ke. La town arai ke do rong kimi lo ma rong asar chepathik rong kimi alom hajira ko-an ma la 3 kilo alom. Ladak 4 kilo alom angdeng an abangke la-an ador. Lapen ke hula hailo cherpot 5 kilo, 8 kilo alom arong hajira abangke ako prek. Ador hadak along abangke, ho rong atok, chadili rong atok abangke, hadak ko-ansi hadak ke along abangke hajira ta longthai bi, ajir abang longthai do ta hajira longthai bi pudma do goi. Lasi arong tin arong asar alam si lake chepathik rep nangpo. To lade khali longle patta ke lo si lo. Ano bote rong asar atum responsible abangke neli theklong abangke lale pathik lo bonte nangtum isi pen isi vangbomlo te nangtum kachingri non ta kachingri angthek laso rong asar amei keseng pen ajoine pini pu-an angdeng neli pu dami dagi kachingri do chot. Aphrang ke pangrum ave, chepachingri ave. Chokjam damjam. Ta non ke la rong asar amei ke jodi choro re un-e alangtum aphan pini Karbi Anglong rong asar amei punon, rong asar amei punon. Ajat men pila laso amei kedokok ajoine si kachingrum pa adim apreprung kedokok ajoine si pini kachingrum chot. Ini atum chokjam. Nangtum pa chokjam mati. Lasi non abangke laso kechokjam theklonglo, penang an kachingri theklonglo, lasi ning ingsamlo. Lasi ajat angsai la to kelo kevangji ani ke government asai angdeng. Vang non to nangtum si chetonlo, mane chingrilo, bonte mo government scheme ajat asai angdeng nangle nang laso rong pen. Rong asar atum chinine pote kosonlo lama, rong asar atum chinine nangpo ma-an ke, kevangji lang ani ke. Ajat government asai angdeng le nangle putame, non Jal Jeevan Mission putame amo rong pen. Aphrang ke mane engineer pen SO pen survey nangpo toponlo ti. Lucho mane rong asar arjudelo. Nang rong asar aphan chini nangpo dia. Laso arong pollution ko-an ma, rong asar hisap dolap ni. Netum arong adon ko-an ma survey joklo, survey anpar lahai data non ke kaching mane non ke kaidin ke mane science and technology advance adin. Lahai non ke lahai computer pen chenglo non ke lahai network system side. Apotsi non ke lahai computer akai pina apotsi nangtum ta rong asar atum ta laso arpu abangke komane rong bai thek vang dui ma je data abangke entry lap nangpo je. Pining arong ke la-an aphai do. Pining nangkam ke puta la te mo ke economic census ke abang nangtum chini po je amung rong asar nang te ne rong la-an do dak pen ne rong pana don lo. Ai sab long lapu laso ateng chimili ma chinile ma. Data abang chibi re mo nangtum methang arong ta. Neli pen kachuniri chot de na nangchun keklem keklem ke la nangtum upor chot neli nangchuniri chot de. Lalo te non economic census ang dapo. Te corona ajoine kedamtang aja. Economic census important pilo labangke. Apotsi itum along abangke joike po jongsi itum non pen kecheng masi itum labang data chibi laplo pu tangte je ne rong ke don 16 do, pan amuluk do, laso adon ke bangpho do, osomar pan aphai do, arleng the an aphai do, akesar an aphai do, akesar arleng dolang pu tame. Adon tin jongsi apharman jongsi rong asar lang do-et lote ingthong data, anke mo survey atum vang la netum gamra humrem lok cholo, pat beleng dam dai nelo. Kaprek rong asar na data ulai dam mo anke, oh, anke alang survey dam te laso ateng pen cheton ma chetonte ma, pining an. Aningkan vang si data kaprek de lake. Neli chuniri abang, mane neli nangtum chula te joike bongke. Ajat la survey noi. Ajat la person line la current le, neli pin current ni punon ba solar ni, tovar punon me lang, pu tame population wise si tovar ta nangleji. Population jongsi do pu tovar ta le jokje, le vek nangkok ila abangke. Te lason ni CM sir ta, lason kelang ning de, itum Karbi Anglong Autonomous CM sir ta, le population do ding lote pini Karbi Anglong atok anu na hole dam pu tame, population do pen tovar abajat abang alangli ta chechak che, lasi Karbi Anglong pachingthurji aphan ke alangli kaiketa alangli ta kaiketa ke akemang akam lo, aksai ingdeng lo lasi Team Karbi Anglong ta alangli along cherapdunsi, alangli jongjong nangjaponpon pen, alangli jongjong japon itum kadoi cherapdun pen, alangli ke kaiketa lo la Karbi Anglong atok anu ke non ningkan pho mo lang, kona hok tovar ke lele avelo non ke. Lason theklong, latum majok theklong lo ke social media theklong je, ketong thekthe chot. Ketong thekthe chot, lasi non pini Lumbajong tame atok anu tame alangli penang an angkang, lasi Lumbajong havar amei pen than nangkok, penang an atovar kasi son dolo. Pu Disama Sarpo Terang arong mecheng lo, Khorsing Terang arong, pro chelang Tisso arong puno hedi, lapu-an atovar dolaplo, dolappo. Dolapli lang non paduri pa action plan denglalo, nane ke RIDF pen denglo. Nane ke, hala non men Hanse arong buchita, RIDF pen denglo. Nane RDF pen longle atum ke nane PMGSY pen denglo. Ta tovar abang dovekpo. Netum si nane double dokok. Pulo nane nane pen isi cancel si isi abang thikpo. Mane lasi a scheme ke laso scheme la SOPD pen le vang vang hot, RIDF pen le deng deng hot, kate PMGSY pen le deng deng hot. Ba MAC fund pen le asap pen deng pu tame, ajat tame isi pen isi tovar abang nangchunbom vangbompo. Non le un-e tame penap penap dik ba moning unpo. Lasi nangtum le un-e noi pini kar, Lumbajong le un-e noi pini. Lumbajong hako pen liam de pina din tame non nang survey pangchenglo. Railway track ho porai, Disama nathuta Birik Timung arong, ho lahai, Chelang Tisso arong nangtum chini ko-ansi kachingthur ma, tovar keme ma ke. Khorsing Terang arong, Disama, hala ta ko-ansi kedo ma, tovar keme ma nangtum chinipo. Sarpo Terang pini athang development scheme ai bilang, penang le dampo. Angkang pini ma Wuthung aji, gumne gumne dine government a scheme ta liam de Wuthung aji, so tame pini ta ring le dampo. Sokme ring le dam-etlo. Rongali ring le damlo, solar light ta le dam non. Mane government scheme ke lele adi masi la avelo si laso along ta rong asar ke chini koi mati ne rong la-an do, ahok lo ne rong nanglelo. Mo kevangji lang arni abangke. Lasi nangtum rong asar along responsible abangke laso arong abang thepik. Nangtum methang le dak mo chingvai kono hela abangke, neli abangke just nangtum han nangtum ne cho nangtum kedeng, kedengde ke nangtum alongsi do, lapu ke, thik kami lason lo de mo joipikpo, kevangji lang arni abangke. Anke, Adata nangtum dolap lo kita tame longle phelang hisap la laso longle ke nangli atum alongle ke ana bigha do. Chini lapu ma dalam la longle duna data dolap pu alam ke. Latum lo ana property do, ana dolo bang joike po, nangtum chini joike po. Aim pu ke chinipo. Lote nangtum rong asar ma chinidunpo je kalang ahok lo. Lake amuk amuk ke amuk aponikan si bang. Amuk do pu tame. Lasi nangtum abang ta bisar kinner jalo nang Traditional Village Development Council ta nang dolap pu. Anke lake rong asar rong si a chairman ke dovek pu pusi CEM sir ke kaningje lo. Lasi CEM sir choro re nangtum ano pen nang bor-ipi la-an as nangtum choro vek nangji labang ke. Je kevangji lang ke Traditional Village Development Council a chairman ke rong asar rong dopo. Laso apotsi nanglitum ta non bor-i lo kevangji lang ni abang ke. Un-an abang ke nangtum ta rong rup ke pame, havar pame. Karbi Anglong cheraikom ni de first rong asar ta longle phelang cheraikom na prang ni. Labang ke. Longle bondok bahani pi, paikas kepi tame jahan ta papilong dia nai. Chingvai nai lam paikas bahan kepi ahormu ta. Bang personal kesung lo, ta nangtum chini nang list kepi, ningkan pharo ba list tokang tang na sono. Nang council na chinine, list jahan ta pilongle nang council sor chinine nang ke. List pitap lo order lai lo nang ke lata. List ke chinine. Lasi list kepi ta pon si bang aphan si laso rong pen si komane agurja aphan alam hai to list ningkan khong thomkep phlikep pitap te chinine sono. List kepi lo jahan ta Karbi Anglong Autonomous Council Sixth Schedule area lake. Itum chinine kos pitap hai to sono ningkan prokep prokep laso aphan ke council permission nai nang ke. Lapen apar an rong asar ta chinine ko je komane aphan ke gurja aphan si pi, konane ke desolin si pi, komane aphan ke lason aphan si Marwari Bihari si longle list kepi pu tame heni, ladak nangtum rong asar chinine nai labang ke. Nangtum rong asar pen permission ave pon jahan ta bang pilong dia nang. Lahai ta nangtum longle, nangtum le claim pon ino la-an ta. Lasi nangtum along si jakong dolo, nangtum si longle phelang cheraikom the aja aphan si ke jala so aphan si nangtum claim theklo pulote Karbi Anglong ke jokvan do pu lake. Aphrang pen laso angbong, laso abang itum anuttin ta kachirok tok avedet ajoine. Arong asar le do pu tame ahok lo, arong asar ta man chipidek the. Kumane ame kardom pen rong asar chipidek the. Son dopik le, arong asar, rong asar pu jongsi ya ta man ki la kopini kon itum kipini pi thit pipidet do. Lasi nangtum Karbi Anglong Autonomous Council ka nangtum kai kai ta nangtum along si dolo, arjaplo. Je nangtum ta kelong nangji right. Nangtum methang a right. Jongsi pen jongsi nangtum aphan nangkroikre, nangmanine pute labang ke netum ta kaike nangcherap chetongdunpo, kosonsi nangtum methang ajakong, nangtum jongjong keklem kedam nangji along nangtum methang thang katikuk katiki avepin pen ketoklim along labang ke nelitum ta nangcherapdunpo an abang labang ke. Bidi sore pen chelok jakong hora, jakong hora mate chenglok thek ason ke nangcherapdunpo labang ke. Lasi non ako laso patta abang neli ron kangpo. Lapen kelongle arong dolang bongte neli bohna ngi le thalo nangtum kore Lumbajong ahavar arong kelongle dolang anta vanthunon verify nang neli nangtokdunpo je lapi patta kipi un ajakong ke rong asar along dopo, lasi halaso arong abang ke alongle ke dokoklo, amekar dokoklo, rong asar ave pute kosonsi rong asar NOC vanpo. Lahai alam dolo si un-an ipalong ta prangi aphan halaso rong asar aphan ta lake alongle phelang acheraikomji aphan, alongri ahavar acheraikomji aphan, rong asar aman kelcholongji aphan, laso kagos ke kedam nangso, certificate lo labang ke. Lake amuk lasi rong asar amei atum alanglitum hala Lumbajong aro atum abang ke bor-i non neliphan avli sangpinon, lasi nangtum le ako halaso arong pen lake keseng mi arong ma aban ma pute nangtok nangpo non ke, laso aphan ta neli non ke nangtum aphan sorkari gaonbura mena neli hangpo lapen nangtum tebok terai kethom bak arong. Je ahok lo latum aphan pime pinangpo pu tame non kevang lok pen nangpulok abang chokchelo. Neli abang ke non kevangji lang ani abang ke aban ong mi ong cholo puthai lo, aban pute lake puthai lo, nelitum arong ta lake kalang hako pen dolo nelitum puthai. Vano te neli ta lok lok pon phitpo, palong lama ado arong tin rong khati kedo barim hako pen la palong lama pen akimi arong le do pute lapen nangtum si chinipo, neli nangtum arpu nangpilo lake, neli kalilo. Non nangthan lo ke nangtum aphan lo. Nangtum tebok terai atum si lake ne responsible lo lake. Neli ke, neli long ma nangtum si objection ave, neli objection avelo lake. Nangtum si objection dolo dia, mane ajakong ta lo, nangtum si pilo lake. Neli kalilo. People ma nangtum mane pukele, nangtum si latum rong thom me rong bang nangpi, neli lake kali pute lake. Chokche pu labang abang ke. Lasi nangtum rong thom adung rai rong thom si lake. Ahok lo, lapen pime lo lake rong samuk lo, pulote labang neli jak pidun penang khang alam masih lo lake. Lasi nangtum si la konat lo ajakong, ultimately nang so ajakong ke nangtum si dolo lata. Lasi, eson athe alam lo si kevang non abang ke to laso alam abang ke la-an avelo, neli abang kaprek alam si neli angdeng si damthulipo, labang ke non nangtum aphan dak ke non abang ke, pini lake Karbi Anglong along ke ajat ajat akhei do, ajat ajat adhorom do, apotsi ladak abang ke, non abang ke, Kevangji lang arni aron barim chingrong bai 19 arni bang do. Lasi dak rong asar along tame, apine Lokhimon Dhorom arong asar doji, Christian arong asar doji, apotsi pini daksi nangthanlo aron barim arong asar doji, apotsi mixture rong asar bo jada dopo, apotsi ladak abangke nangtum aphan, lasi aron barim atum abang, Lokhimon atum ta bang dopo, Christian United Christian Forum bang chingrum, manikan sek pen chingrum do do. Apotsi ing pining bang ingdeng hini, aron barim chingrum amei abangke lasi aron barim arong asar an mane neli dak pen ke announce detlo, chuniro the nangtum arong arong an kevang an abangke apor hoi du du piklo, jum piklo, 19 arni pulote pini ke tarik 14 lo. Apotsi nangtum aphan nangchunidunlo, je nangtum methang methang le cheparju-iknon, neli dak announce-iklo, lasi gari motor kenai pulote neliphan nangthan-iknon, neli along list nangthon-iknon, lapen nangtum abangke hadak area do pulote, amo area abang a-list nangpijamji detlo je, rong hadak area mane Kara along dokok, mane Khra along dokok. Tame nangtum angbong le pamilai-iknon, ko-ansi duni ma ke. Apotsi, dim isi atum an abangke lasi, ha chechini apotsi, apotsi nangtum le chingvai-iknon je pan hum pho nangji, amo area hum thom nangji, u hum nangji, hum hini pu tame hedi, neliphan nangpachini pen un-an ni penapdik angbong nangpachini-iknon, tarik 16 angbong. Tarik 16 lote, itum Karbi Anglong Autonomous Council nang man nangkahumriji aphan, itum kachinghon Ahom, Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma alangli Karbi Anglong nanghumriji, Karbi Anglong Autonomous Council nanghumripo lasi itum council chot kele Karbi Anglong si nang area si nanghumripo lasi laso nithom doji apotsi government asai do lasi last abangke 19 arni abangke aron barim chingrum amei along ta alangli alohi sarpo aman nangchetongji. Lasi bangso along nanglitum neli dak pen nangchunit aphan nangpachini-iklo je, halaso ho nangdunji atum mama ma ana gari aphai abangke neli arong arong vangvedet ta choklo ma pu, mane arong ako nangparju nanglang ma nangtum nangthan-iknon. Dak pen nangcheparjupo ma? Cheparjupo ke di. Cheparjunoi, nini apor nangpilo, nelitum aphan a-list nangpilo Lumbajong pen. An abangke de, belek akaprek ke kaprek havar atum abang thik-replo, lasi neli Lumbajong, ese Lumbajong MAC hisape, nanglitum aphan birta nangpachini-iklo, nanglitum kedam abang aphan abangke, mo, nanglitum nelitum aphan nangpachini-iknon. So ateng pensi, itum chingvai nang. Konat ma, konat ma itum chingvai rapet nang, konatsi koson pini ma abangke, lasi, laso arni, birta nangpidunlo je pini pen abangke, tarik 14 lo, apotsi, na tarik 19 arni, pini dak rong asar. Arong arong pen kevang dolo, pu, lasi, laso along chetong-etpo, avarsai machine nangtum nangpachinidunlo. Je neli, konane kele le amde adim dolang mate neli vangpo, lasi nangtum le un-an ke arong me karan pini pen hisap aphai che-en lamo. Ko-an ansi kevangji ma nangtum, ansi gari hum kan nai mate phailo, lasi nangtum chulu thule thotlo, apor pader depin men penap pini tarik 14, penap tarik 15, tarik 16 arni angsam pu jam nangtum nangpiveklo labangke. Lalo te nelitum first pen thik komatsi kai receive ji ma, komatsi ladak pen contact nai ma, laso ketoi nai ma, tarik 18 pensi gari kepale lap. Tarik 19 ada program, tarik 18 pensi nelitum lason le klem nang alam ke. Lasi kadokave aphanta neli choningrilo, pini abangke dak kaprek kaprek utai ne, lasi neli dak abangke isi ningkan isi kachingrum apot itum ke lake, anuttin ta methang adhorom chinghondun apotsi dhorom abangke che-respect nangji, apotsi Lokhimon adhorom tame kedamtang gobong ta dolo. Christian United Christian Forum ta hadak Taralangso Sertalin Auditorium Hall along do-etlo. Apotsi pining aron barim ta dokpo, lasi anuttin aphan along tame cherap chetur abangke kenangsotlo, ining area klong abangke, unam cherap chetur dun nang labangke do, dhorom abangke ta dhorom itum amethang Karbi atum side lo sop ta kedo ke-ongdung adim ke. Lasi Karbi Anglong bidang delo apot, laso apotsi neli abangke, pini bangso ingdeng nerkep, Lumbajong havar amei, bangso amahang kethek arni ketalon mate laso appointment letter rong asar aphan ke-on, bangso amei along, nanglitum aphan, pini dak avarsai mesen, asonsi neli thengno cho-ensi, pini dak rong asar chetong-ensi, nangtum birta arong arong, nama nangtum methang, aron barim kedo, arong an abangke nangtum methang jongrong rong asar atumsi rong amekar atum aphan birta chipipo, pu matha pensi nangtum bangso alam nangpangdak dun-iklo pini abang bangso amei abang ma. Lasi la-an chotlo, neli kaprek than thelo, lasi kevangji lang arni, kosonsi Lumbajong ahavar